Il y a des sons qui ne laissent personne indifférent. Pas parce qu'ils sont beaux, pas parce qu'ils sont mélodieux, mais parce qu'ils font quelque chose à la colonne vertébrale avant même d'atteindre le cerveau. Quelque chose de très ancien, très profond, qui appartient à l'époque où l'être humain n'était pas encore tout à fait au sommet de la chaîne alimentaire. Le rugissement du lion est de ces sons-là. Il n'a pas besoin d'être entendu de près pour agir. À 8 kilomètres de distance, dans la nuit africaine, il est déjà une information. Une information qui dit « Le roi est là ». Bienvenue sur Safari des sons. Le lion, Panthera leo, est le seul grand félin véritablement social de la planète. Il vit en groupes familiaux, les herdes ou plutôt les troupes appelées prides en anglais, qui peuvent réunir de 2 à 40 individus selon les ressources disponibles. Contrairement aux tigres, aux léopards ou aux guépards, qui vivent et chassent seuls, le lion est un animal de la collectivité. Ils dorment ensemble, chassent parfois ensemble, et surtout, ils communiquent ensemble. Et au cœur de cette communication collective, le rugissement occupe une place absolument centrale. Le rugissement du lion est le son le plus puissant produit par un félin. Sa portée, 8 km dans une savane ouverte par nuit calme, est sans équivalent dans le monde des mammifères terrestres. Mais ce que beaucoup ne savent pas, c'est que le rugissement n'est pas un son unique et monolithique. C'est une séquence en 3 phases très distinctes. Il commence par une série de grondements profonds et lents, presque des gémissements gutturaux, qui s'enchaînent avec une régularité croissante. Puis vient la phase centrale, les rugissements pleins et puissants, répétés en rafales, qui constituent le cœur du signal. Enfin, la séquence se termine par une série de grognements brefs et décroissants, qui s'estompent progressivement dans la nuit. Cette structure ternaire est parfaitement reconnaissable et identifiée par tous les lions d'un territoire. C'est une signature aussi précise qu'une empreinte. Ce qui surprend toujours, c'est que les femelles rugissent aussi. Et presque aussi puissamment que les mâles. Le rugissement n'est pas une prérogative du roi à crinière. C'est un outil de communication partagé par toute la troupe. Les lions rugissent pour délimiter leur territoire face aux groupes voisins, pour retrouver les membres de la troupe dispersés après une chasse nocturne, pour consolider les liens sociaux du groupe au crépuscule et à l'aube, et parfois, selon les observations de terrain, simplement en réponse au rugissement d'un autre lion entendu au loin, comme une conversation à distance dans la savane noire. L'anatomie qui permet ce rugissement est unique parmi les félins. Les 4 grandes espèces qui rugissent, le lion, le tigre, le léopard et le jaguar, possèdent des cordes vocales de forme carrée plutôt que triangulaire comme chez les autres félins. Cette forme particulière leur permet de vibrer à très basse fréquence avec très peu d'efforts musculaires, produisant un son grave, puissant et soutenu. En contrepartie, cette même anatomie les prive d'une capacité que possèdent les autres félins. Le ronronnement continue à l'inspiration et à l'expiration. Le lion peut produire un son proche du ronronnement, mais uniquement en expirant, jamais en continu.
Il a échangé le ronronnement contre le rugissement. Et personne ne peut dire que c'était un mauvais calcul. En dehors du rugissement, le lion possède un répertoire vocal étonnamment riche et varié. Il produit un grognement sourd lors des interactions sociales tendues. Un gémissement doux entre partenaires ou entre une lionne et ses lionceaux. Un toussotement bref, sorte des UW explosifs, qui sert de signal d'alarme immédiat dans la troupe. Et surtout, un son peu connu mais très utilisé au quotidien. Un vocalise de contact douce, presque bourdonnante, émise lors des retrouvailles entre individus familiers, qui ressemble à un murmure grave de gorge. C'est la voix ordinaire du lion, celle des moments calmes, des siestes collectives sous un acacia, des langues qui se passent sur les crinières. Celle que les documentaires ne montrent presque jamais. Le moment le plus impressionnant de la vie sonore du lion reste ce que les naturalistes appellent le concert de l'aube. Avant le lever du soleil, souvent dans les 20 à 30 minutes qui précèdent les premières lueurs, les lions d'un territoire entament une séquence de rugissements collectifs. Les uns après les autres, ou parfois simultanément, les membres de la troupe rugissent ensemble, répondent aux troupes voisines, couvrent l'espace sonore du territoire de leur voix enchaînée. Dans les grandes réserves d'Afrique orientale, ce concert matinal peut réunir plusieurs groupes à des kilomètres les uns des autres dans une polyphonie grave et profonde qui semble venir de la terre elle-même. Le rugissement du lion est peut-être le son le plus universellement reconnu de toute la faune mondiale. Il a traversé les cultures, les époques, les mythologies et les cinémas du monde entier. Il est sur les logos, dans les contes, dans les rêves des enfants. Il est le son de la puissance à l'état brut, de la vie sauvage sans concession, d'un monde où être présent signifie se faire entendre à 8 kilomètres à la ronde. Et dans la nuit africaine, quand ce son s'élève depuis la savane, tout le reste se tait. Merci d'avoir écouté Safari des sons. Avez-vous déjà entendu un lion rugir dans la nature, ou dans une réserve africaine? Et quel effet ce son a-t-il produit sur vous? Dites-nous en commentaire. Abonnez-vous à la chaîne pour continuer ce voyage dans le monde sonore sauvage. À très bientôt, pour de nouveaux sons sauvages.